Npawg Nkaj thiab npawg Tiab, ib pliag mus txog tom hab poj laib mas cia kuv yog tus xaiv ua ntej na cov poj laib ntawd, vim hais tias kuv yog tus hlob thiab kuv yog tus laus dua neb ne. Thiab tsis tas li ntawd los tej nyuag khoom noj khoom haus dej cawv npias poos paub tej no kuv yog tus yuav xwb ces cia kuv lwaj ua ntej na, thaum twg kuv tso cai nej mam li xaiv os. Ua li ntawd mas thaub, ua li ntawd los npawg Nkaj cia koj ua ntej os, koj yog tij ces cia koj ua ntej mas, koj yog tus cav kas txhua yam ces cia koj ua ntej. Ho npawg Tiab wb ces wb mam li ua ob tug khaws cov seem xwb, wb mam li tsis txheeb kiag. Li ntawd mas nco ntsoov na neb na. Pais nkag mus hauv, tsam ces lig lawm. Ub, ua cas leej twg tam sim nyob hauv ua ntej lawm? Ob, kuv twb hais tias peb cuab ntxov kawg nkaus no ua cas leej twg tseem ntxov tshaj peb lawm thiab ob yawg. Qhab naj peb cov no zaj xwb na. Ib liab ploog no peb tseem yog cov lawv qab thiab ces tag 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 tag. Ua npawg Nchaiv, pom tas koj nrog kuv tham, kuv nyuam qhuav muab koj cem cem tas xwb xav tias ntshe koj tsis tuaj tom hab poj laib no. Ua cas koj txawm sim ua ntej tuaj thaum twg lawm? Txawm sim tuaj xaiv hauv tus zoo nkauj ko lawm thiab. Xav hais tias cov Hmoob npab nauj tau khau khiab ko tsis txawj vais lov no, ua cas tseem tshaj peb pab xoov es aib zaj no thiab. Npawg Nkaj, koj paub kuv tsawg xwb os. Puag ta kuv twb tuaj yaum koj na, tab sis kuv nyuam qhuav nug koj xwb ces koj twb muab kuv cem lawm ces kuv ncaj qha los txog ntua tsev hle hlo khaub ncaws xwb ces kuv tsuag kiag nab hoom ces kuv tuaj no xwb tiag, kuv thiaj li ua koj ntej lawm. Ua, koj niam muaj lub ko thiab ntag thaub. Xav tias ntshe peb thiaj ua laib no xwb koj tseem ua laib tshaj peb thiab. Tos lawv hais tias yus txoj kev nrhiav noj tsis yog yus ib leeg xwb os, txhua txhia tus neeg yeej nrhiav noj ib yam yus no yom. Hu yus npawg Nkaj, es chim no koj mam paub xwb. Koj tus zaj ko yog zaj nyob teb chaws twg lawm ua cas tag tag mus koj lawm? Koj tus zaj ko tsis yog zaj Nab Khoom as? Ua cas yuav mus kab coj tag npaum ko mas? Es chim no koj mam li paub. Kuv ces tej no kuv tej chaw tso quav tso zis xwb. Kuv tus zaj no yog zaj Caub Tooj nram Paj Kab Dij ne ho. Tus no yog Tuam Leej Kuab tus Caub Tooj nram nyob nram Paj Kab Dij nrad ntag ho. Tab sis mas koj kab thuam kuv na yom, koj tsis yog dog dig lauj. Tab sis mas tsis ua cas, koj heev kawg tab sis koj tseem tuaj tom hab poj laib ib yam peb xwb ces cau xwb, koj cauj ib yam xwb. Tej ko txhob tham tham, tham qhov uas peb qhov ncauj yuav los roj ua ntej tso, tej ko tso rau tom qab. Tab sis mas kuv yog tus tuaj ua ntej ces kuv tuaj tus pob tw loj loj tod. Tus ntawd kuv yeej coos cia ne, kuv yeej muab nyiaj ua ntej rau ne, nej txhob kov ne. Yog nej tseem kov thiab ces kub tes ntag ho. Ua li kiag los mas mam cia rau koj los mas. Koj tuaj puag thaum hnub tsis tau poob ntuj tsis tau qi qhov muag ces koj yuav koj. Peb lam khaws cov uas dab tuag zog ntawd los tsis ua cas, tsuas yog hais tias yus xuas zog es tseem nroo zaws xwb ces nov nplij rau xwb. Peb peb tug no na tsis xaiv kiag li os. Yog lawm nej ces phim cov zoo koj xwb. Nej pab ko ces lam yog zaj xwb tab sis ntsej muag ntsej muag liab xwb ne. Cov uas zoo zoo nraug tsw tsw nab hoom tsw tsw txiv plhe yog peb cov no mas thiaj phim aum cov haib os. Nej cov ko ces cov ko xwb ces twb hmoov kawg. Npawg Nkaj, nyuag kas ko yog leej twg ne yog? Ua cas yuav mus hais lus kuab tes tag npaum li? Los peb sim qhia cai rau kom nws nplaig lo lo cov tas kas laus ko saib. Ua cas yuav mus hais lus mob neeg tag npaum no li? Npau taws lawm lauj, kub lawm kuv na, kuv tsis tau lauj. Nrau qhov no ces tua neeg lawm xwb ntag ho. Npawg Nkaj thiab npawg Tiab, neb txhob rawm maj kub. Cov no ces cov niag Hmoob ruam xwb, Hmoob npab nauj rau khau khiab xwb. Lam ua khw xwb, tag kis ces es rab maum khib loj li loj mus txiav taws los muag xwb. Qhov no ces ntshe nws twb tshawb nws cov nyiaj hauv qab hnab tag nrho thiaj tuaj tau tom hab poj laib no. Hmoob npab nauj li cas na, hais lus kuab tes ntag npaum no na, ntaus kiag xwb. Tsis ntshai li na, kuv txiv ua nais npab na. Ntaus tas, tag kis tuaj hais kuv mam li hais kuv txiv kom kuv txiv pab hais na. Yus txiv yog nom na, ntaus tas dab tsis quaj qhov twg tuaj na. Nom tswv hais tsis tau na, tsis ntshai li na, hais lus koom tis dhau lawm kub dhau lawm ntau kiag xwb os. Ua, pab yawg, nej txhob rawm maj npau taws me. Leej twg kom nej yug los nej tsis zoo nraug no, yuav tsum zoo nraug yam kuv tus nchaiv no pob.